Wagwan, the original star girl, Tini, yeah? You're watching KFTV. They do music premiere, video premiere, movie premieres, everything. Stay tuned, stay blessed. Big up to you, KFTV. Original, Wagwan. Ni niŋ marahabi zaŋ kana Tamale Yɛla Yɛla program zuɣu. KFTV ka a kuli lihiri ŋɔ, dini n-nyɛ online TV station shɛli a ni gbuba n-diri anfaani saha shɛli kam maa. N daa pun yɛla bakɔi din garila kaman bee saha shɛli kam yɛla ti yɛn yiɣisi ti ni suhiri Naawuni shɛm ti mini Naawuni daalikauli ti suhiri ni o chɛ ka ti paagi alaamishi shɛli din yɛn kana n-labina ti ʒini kpe zaŋ program maa zaŋ ti a ka a di anfaani. N tɛha ti mi mini Naawuni daalikauli paliya because o chɛ ka ti lahi paai zuŋɔ alaamishi ka kana ti ʒini ti zaŋ program maa zaŋ ti a. Di zuɣu ni yuna pahi n zuɣu ka ti zaŋ paɣaba din gahim ka yi di ko n-zaŋ chaŋ ti ti na ti tamlana. O ni chɛ ka ti paai zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti ʒini alahichi ti daanfaani maa. Barinim be ashibiti ni, ti ni suhi aduwa ti ba lala barinim maa Naawuni tim ba alaafee. Barinim ban zaŋ bɛ dɔriti chaŋ tiŋkpansi ni ti tibi Naawuni tim bɛ gba alaafee. Ka naan chɛ ti ban gba ʒiya ŋɔ ka ye liiganim pa ti dɔriti zuɣu Naawuni tim ti alaafee. Ɛɛ n tiɛha zuŋɔ ka n ni pun yɛri saha shɛli kam maa, Tamale yɛla nyɛla program shɛli ti ni yihi zali ni di leei yee n-zaŋ ti ban ka yee. Program ŋɔ zuɣu ka ti lahi booni baansi, kpɛrikpɛritiba nti pahi asanzanima ka bɛ kanna ka ti mini ba kɔhi ti yoori taba. Ɛɛ n tiɛha zuŋɔ ɛɛ ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛŋa din tooi niŋ ka di niŋ alahiʒibisi a mi kaman nolɔri ni ka ti yɛn kpe maa. Ɛɛ zuŋɔ ti bɔri ni ti ʒinila ʒii ŋɔ maa. Di zuɣu ti zaŋla bahi n-tulli ŋun yɛn chɛ ka a wum ʒii maa nyaɣisim. Goli maa kpalim kpaa ka a zaŋ li chɛbisi ka ti kpe nolɔri ni. Ti yi lo noli maa na ka ti labina ti zaŋ ʒii maa tuɣi. Di zuɣu m-bɔri ni ti chaŋ ti vooi kom ka labina ka n zaŋ lala baaŋa maa wuhi a. Come here, come here, come here, come here, come here. Sagani TV chop the mic, we just a do or die. Boom for them. All our judges, me tell them say boom for them. Massive and Chris, me tell them say boom for them. All our people who are watch, I boom for them, I boom for them, boom for them. N kari ba bye Miss Kenzie m-puhiri sokam nyɛma m-paɣiya STVK gbubimi maa di ti taɣiya Program tulli n-yina with fire Hey! Chop the mic, feel the vibe STV m-bala maa ʒinimi taai Hey! Somewhere in Africa, they live a rapper Miss Kenzie ka Jessica Rap ka n-nyamdi ka mini ka M bi nyamdi li yoli n-doo mi pesika Hey! Rap ka n-dumba ka gaasira Honda Flow yi bi nyaɣisa nyɛ Adam Onga Don't cross my lane, red light danger Miss Kenzie rappers bi puɣin gɔŋga Hey! Baaga biiga tampiiriga Zuŋɔ a nyɛma nyin piiga Hey! Rap queen, rap queen ka o guuri ma beans Nogalli dibata nyɛma ni beans Ma, o tuhiri ma Karama ni ka o tuhiri ma Hey! Pa pa pa, feel the gunshots Kari ba bye A surigi ni kirikiri a mini kpaɣu piɛliga. Rap Malaika. Ɛɛ ka n ni pun yɛl a maa, ti ni vooi kom ka labina ŋɔ, ti nyɛla ti ninvuɣ shɛb bɛn yɛn zaŋ lala baŋ ŋɔ maa zaŋ wuhi a ka a di baŋ maa daanfaani. N-tɛha paɣa n-nyɛ o ka o niŋdi yila ka di chibiri pam. Bɛ laɣim tudu ŋɔ na baansi, dabba n-nyɛ ba bee paɣaba nti wuhi gabbu ni o chanimi ka sokam baŋ ni o ni nyɛ ninvuɣ so. Ŋuni n-nyɛ Miss Kenzie? Zuŋɔ ti mini Miss Kenzie pɔhim ya yooi taba. Miss Kenzie a marhabi. N kum na. A kummi na. Di simsi ni a chɛ ka a yeei dura because salo lihira ka bɔri ni bɛ di anfaani shɛli din be a sani. Di niŋ ka so bɔhi ma ni ŋuni n-lee nyɛ Miss Kenzie, wula n-tu ni n yɛl o? A ni zaŋ a maŋ wuhi salo maa, ŋuni n-lee nyɛ Miss Kenzie? N yuli m-booni Zakaria Saada. Bɛ dɔɣi ma mi yiŋɔ. Like, but n lee bi zooi la yiŋɔ. Bɛ wumsi ma mi teaching maa. So nimaani ka n tooi chaŋ shikuru. Ka ti lahi labina yiŋɔ. N grandma m-bala Nyɔɣu ni, Nyɔɣu ni kaman Gubɛ. So Nyɔɣu ni ka a stay yiri m-bala. Yes. Miss Kenzie, pumpɔŋɔ ti baŋ Miss Kenzie ni nyɛ so. So why Miss Kenzie? Kaman wula? Bɔzuɣu ka a boli a maŋa Miss Kenzie? Because a yɛli ti a yuli maŋli, a mi ni yɛli a yuli maŋli a bi boli Miss Kenzie pahiri di zuɣu. Di wuhi ni Miss Kenzie maa shɛli polo ka di yina. So why Miss Kenzie? Yeah, Miss Kenzie like yuli n-kuli nyɛli ka n daa dirili shikuru so di nyaaŋa ka niriba mi tom ku booni ma li so ka di pa ti kpe so ka n pa yiɣisi. Ka a gba dii zaŋ li ti a maŋa. Ok. Ti ni ko yɛn chaŋ ti kpe ti yɛltɔɣa maa nimmohi luɣ shɛli nyɛla yaa Miss Kenzie, bɔzuɣu ka a niŋdi yila bee bɔ n-lee zaŋ a kpɛhi yila ni? Yila? Yila nyɛla binshɛɣu din be n ʒim ni kaman bɛ ni yɛli ni gift maa ŋuni pini n-nyɛ li ka o zaŋ li ti ma. Hali ni daa nyɛ bia zoori na, n daa tooi yiindi niriba yila pam. So ni tooi ku taɣi ma zali yili zaɣila yaa ka zali yila n ti ma ka n wum ka n yili. So lala bini di ku bela n ʒim ni. Di ku bela n ʒim ni. Ok, yila bela a ʒim ni. Ti mi ka tuma galisiya pam, ti mi ka paɣasara shɛri teela, shɛba wuɣiri kpalua, ka naan chɛ hairdresser nima. Bɔzuɣu ka a pii yila leegi a tuma? Because n mi mi yaa ka di nyɛ din ka Naawuni zaŋ ti ma a baŋ laa. So binshɛɣu kam mi Naawuni zaŋ ti a ka a bi zaŋ vu tiŋa a ni yɛn dila di anfaani. So when ka a kpe yila puuni? Ti bi kpuɣimi 2015. 2015. So, so far how many tracks ka a tooi niŋ? Kaman yila dibaala ka a ŋme? About 12 songs, yeah. 12 songs? Yeah. 1, 1, 1, 1, 12? Yeah. Ai! Di ŋuna try o. Eh, aside 12 ŋɔ, a mi yihi album na nyin maŋmaŋa bee a ku ŋmɛrila zaɣ gaŋgaŋ? No, n na ʒin yihi album na. N ku ŋmɛrili m maŋ maŋa. Ba n na planiri mi ni n yihi album. N ni lan bɔri ni ti baŋ binshɛɣu yaa because pɔi ka a tooi niŋ kaman a ni niŋ shɛm ŋɔ, eh, din niŋ pɔi ka a tooi niŋ kaman a ni niŋ binshɛɣu ŋɔ, di wuhi ni kpaŋmaŋ be a yila maa puuni. Nyin maŋmaŋa, a mini ku stage a maŋmaŋ show kaman a mini zali a maŋmaŋ diɛma ka di ku nyɛ nyini n-yina ti niŋdi li Miss Kenzie maŋmaŋ diɛma ka o zaani ŋɔ. Not really, n na bi niŋ. A na bi niŋ. But n na mali plans towards it. But, Okay, Miss Kenzie n-ŋɔ ya. Yeah. Kaman so yi bɔha, Miss Kenzie as a musician, so far, diɛmbu ka a na ku diɛm ka believe Miss Kenzie n diɛm diɛma maa wum nyaɣisim ka ku ka kaman ka a ku diɛm ka sheena ka believe a ni a kpaŋ a maŋa bee like a ni diɛm shɛm maa a nini tiɣiya. Is it Jubilee Park nominee award jam n-daa bala yeah Police Park. Okay, Jubilee Park nominee jam n-daa bala. Yeah. N ni bɔri ni n baŋ shɛm yaa Miss Kenzie as a musician because ti zaa mi kaman pɔi ka a yɛn niŋ yila ka nyɛ naba zani di simsi ni a mali ŋun yɛn tabi sɔŋ a. A mali manager? Not really but m malila team. A malila team. Yeah. So how well ka team maa tooi tabiri sɔŋ na because a yi ka manager ka team gba bi kpaŋdi dama m bi tɛhi ni a ni tooi make li. Okay, bi kpaŋdi mi maa. They are doing well. Ti ni yɛli shɛm ŋɔ, ti bi yɛli pam but at least m bɔri ni a chɛ ka niriba maa baŋ ya Miss Kenzie n-shiri ʒiya ŋɔ, m bɔri ni a ku niŋ binshɛɣu ti salo maa ka bɛ di a daanfaani. Rap on my face like pimple Shebi you the rap let me see your singles Trust issues I'm remaining single Rap on kulima I no dey mingle Mani bala kam na miri na Rap I dey eat like Bana biscuit Come come closer come and taste Mm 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 it's sweet like cake Never stop never stopping like Ghana Keep on cooking time is up banana stopping Copy copy star ŋɔ maa di yaa la n copy Karima bye. Oh, karima bye. Eh, n to wumla ya na asurugu kirikiri. Asurugu ni kirikiri. Amu paɣasari la. Eh, Miss Kenzie. Yeah. Eh, ti daa nya Chop the Mic season 1. Season 2 a bi tooi labina. Season 3 hali ka bi ti zali loori. Eh, a lihi season 1 maa di daa nyɛla award bilifu ŋ-ŋɔ. Eh, second season maa ka bi duna bela. Third season maa ka ti zaa nya loori. Di daa pala picture ka bi wuhi ti bee bi yɛli ti mi ni loori beni ka di kani. So wula ka a daa ka second season a ka third season maa ni? Bee first season maa daa bi chaŋ ti a? No, di daa chaŋ ya. Di daa chaŋ ya. So why ka a daa bi contest second competition maa? By then zaa n daa n daa ka alaafee n daa bi feel alright. A daa ka Like alaafee? chop the mic daa bi guula saɣa biɛla ŋɔ ni ti naai ka n gbaai dolo. So n ku n daa ku manage mi hali to final day maa ka naai ka di ka bi zaŋ ma chaŋ tiŋ. So man na ku yoya n kpaŋ because ni kpaŋdi na bi paai one year. So a na yoli mi kpaŋ ka parindi shɛm ŋɔ. A bɛ ti deela lahibali yaa ka di ŋmanila chop the mic maa ni daa miri naabu ni judges maa ni organizers maa bɛ daa bɔri ni bɛ zaŋ li leei opportunity n-tɛha m-bɔri ni bɛ ŋmɛri a ginda so ka a daa bi saɣi ni di niŋ maa ni ka yi daa ku be hali ka di ti tooi che ka a bi nya award. A mi wula n-nyɛ di ya maa? Laa kani. A bɛ ti mi wum li pam o. Maa mi ye wunni maa. Eh, ti ŋɔ yaa, a yɛli ni laa kani. Miss Kenzie as a musician, m bɔrimi ni a yɛli ma, a nyari promotion din di tu ni o promote a shɛm, promotion maa chani lala? Somehow better because okay maa, yeah, di so, di so. Eh, di so, like di so. Ka lara di ŋmanila yɛtɔɣ shɛli bela anda. No. Because ti wumdimi ka bɛ yɛri a ni a yi nyɛ female artist eh, ka paagi so ni o ti like a ti zaŋ a yila wuhi o ka yɛl o ni a bɔri ni o promote a, o bɔri ni o ŋmɛli mi pɔi ka naan yina ti tabi sɔŋ a. Some of Lala them, but ka bɛ zaa. Shɛba be laa maa ka bɛ zaa m-be laa. Trust no devil, do no evil. Me, I wanna put food on the table. Asurgana kır kır aman papyalaga. Miss Kenzie. Mr. Fresh. A gba nyɛ video maa ni nyɛ video shɛli video maa viɛla ka yɛltɔɣa maŋa lan be di puuni di wuhiri ti mi ni ti kpaŋ ti maŋa ka ti tabiri sɔŋdi taba Miss Kenzie yila m-bala Miss Kenzie ka a kɔŋko nyɛ female artist ka be Tamale ŋɔ yi galisiya a mini a taba maa ban pahi ka yi niŋdi yila maa like bɛ ni yɛli ni a rate ba kaman kaman 0 out of 10 ala ka a yɛn ti ba. No, they are doing well. Like, bɛ kpaŋdi bɛ maŋa. Ma bɛ kpaŋdi bɛ maŋa. Okay, comparing Miss Kenzie and the other female artists, kaman wula ka a lihiri ba? No, ma doo n-nyɛ ma. Naawuni lee ti ma biɛɣu maa. Doo n-nyɛ ma, Naawuni lee mɔŋ ma mi ka ti ma biɛɣu. Ka chɛ doo No, n-nyɛ a ma. yɛtɔɣa ŋɔ yaa m bi nyari o. A nyɛla, ti zaŋmi ka a nyɛla female artist. Yeah. Ka m bɔhi a ka a yɛli ma ni doo n-nyɛ a. No, ma a ni kuli lihiri m ma di bi ŋmanila doo biɛhigu so doo n-nyɛ ma. Like Naawuni lee like doo n-nyɛ ma ka o lee mɔŋ ma A binshɛɣu. bɔrimi ni a yɛli ma kaman yaa like other female artists maa bɛ nyɛla female artists ka nyini nyɛ female and at the same time male artist. Bee wula ka a bɔri ni a yɛli ma? Ni m bɔrimi ni n nyɛ din neesim because n ŋɔ yaa a ni yɛli shɛm ŋɔ din tooi niŋ ka m mini Diva maa say n-nyɛ tabiɛɣu ka o add ma Miss Kenzie ʒirila ni m-bala ka m mini Amy nyɛ taba ka o Miss Kenzie o ʒi binshɛɣu so m bɔrimi ni n nyɛ ya like a mini Diva one a mini Amy a mini eh Pizza binnim maa kaman looking at them ni nyini wula n-nyɛ a mini ba waliginsim. Karima bye. Jiri yɛli pam. Jiri yɛli Okay, pam. eh, no, you know, yɛli pam. Eh, ti yɛn niŋ shɛm chɛ ka ti jam ti deegi Miss Kenzie second video ka lana ti tɔŋ interview maa. Karima bye. Miss Kenzie. Rapping during my the power and nolly. I ain't got my time, this is a makangari. I bet my swally in the kabala bali. I jana bali. Hey motherfucker, rapping my enemy. Be I come see hi yama them they follow me. Them they follow me. Very soon yama na yoga academy. Yara my bum my bum. Them they follow me. I I I. Them they follow me. Well. I, I, I. Would they cup feet? Let them wear, let them wear. If you hear me, I don't care, I don't care. You my great fun. Uncle Sazanga jam, them a tantam. Man is up a zoya, come on Van Dam. Beats man, braya ma, me a de pan. I, them they follow me. Bananda la tempest. No man you just in case. Yala kurulara so I hide my face. I dey rap one or the cut and paste. Somewhere in Africa, they live in rapper Miss Kenzie ka Jessica. Jessica. Rap ka nyam de ka mene ka nyam de le yele me pe me pe. Drop the mic flow man tam lambao. Them they follow me. Them they follow me. Zamla dabjam, zungo dindam, umala zinzam, ajama zungo biani nyama dindam, quail. Them they follow me. I, I, I. Them they follow me. Asurgana kır kır amang papyalaga. Rappers, people yara. I'm the only best female rapper in the north. Pumpɔŋɔ ti ni nyɛ video maa ka labina maa a baŋ ni Miss Kenzie nyɛla ninvuɣ so din simsi ni ti yina ti tabi sɔŋ n-tɛhi ŋun dii nyɛ tabi o nyɛla ŋun yɛn zaŋ Dagbaŋ yila n-chaŋ katiŋa kaman kuli yɛla maa o yɛla mi ni o nyɛla female artist kaman o nyɛla paɣa amaa ŋun maŋmaŋa as a person o nyɛla doo a yi nya o a gba yi nya o videos maa m baŋ ni lala nira n-nyɛ o chɛliya ka ti kpaŋ ti maŋa ka ti tabimi sɔŋ lala paɣasara ŋɔ maa din yɛn che ka bɛ gba zaŋ Dagbaŋ yila maa chaŋ katiŋa Miss Kenzie n-ŋɔ yaa ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ Miss Kenzie as a musician, Yeah. A yi lihi ti tudu ŋɔ na like Northern region mini di tabi tabi maa baa ŋuni ka a lihiri ni a mini o niŋ featuring ka a believe kaman i niŋ featuring din tooi che ka bɛ baŋ Miss Kenzie pahi bɛ ni pun mi o shɛm. Kaman North ŋɔ. Eh, kaman North ŋɔ. Females maa like Sherifatu Guno. Sherifatu Guno. Yeah, Maimuna Tumbai. Bɛ niriba tuui maa ko. No, bɛ galisiya but ni na kuli n nina ni So na male artist maa ŋuni ka a bɔri ni a mini o niŋ yila ka a lihiri kaman yaa mini ya ka zaŋ niŋ yila din tima yuli pahi yu shɛli ni pun mali maa zuɣu. Bɛ galisiya. Bɛ galisiya dabba maa like dabba maa um, Ahmed Adam Ahmed Adam yeah um, Abu Sadiq Abu Sadiq yeah. So far like ban kpalim ka niŋdi rap maa I mean the way ni nyɛ paɣa ka niŋdi hardcore maa ni fichi ba ti maa mi ti tin dam dam pam. Di saha bɛ ni niŋ featuring ni lala eh, rap artist nim maa so. N na mi pun feature rap artist nima but n na kuli lihirimi amaa the way ni puulirim rap nim maa maa mi ni fichi doo mini o dee nyɛla mɔna mɔna yila maa maybe ni ti yɛn zami ni o yi o part bee laa way maa before ka eh, yɛn fichi so n yila ni n maandila m bɛrɛti ni bɛ n Di saha wurim ni hali a yɛn fichi Makasio, Fadlan, Yeah. Ataka, Yeah. Dondi, There's like bɛ ku Shela prove o luɣ maa. shɛli lura viɛnyɛliŋga. Yeah, shee o ku luɣ So shɛli lala male artist. eh, irin Makasio nima, Dondi nima ni bɛ tabi tabi maa. Kaman Ka di ku nyɛ tamali ŋɔ. Eh, no, a mi rap yɛltɔɣa kaman ŋun ni tooi zaŋ tamali ŋɔ chaŋ katiŋ ka m bɔra lala male artist maa. A ni lihiri ni so ni tooi niŋ a ni niŋdi binshɛɣu maa because looking at a ni yɛli ma yɛltɔɣa shɛli di wuhimi ni a mi rap gari Oh, lala niriba yeah, maa. yeah, mani apart from Miss Kenzie maa. Eh, apart from Miss Kenzie ni ŋuni yaa. Miss Kenzie. No, n yɛli mi apart from nyini. Apart from nyini because a pun yɛli ni like they are Mani also yaa, doing mani well. lan paya. No, ka nyini, ma nyini, n yɛli a mi a yaa pii mi male artist so a mini o gba kpaŋdi o maŋa. Man yɛli ya, yeah, Miss Kenzie one, Miss Kenzie two, Miss Kenzie three. Man Miss to Kenzie. Ka laa ka n bɔri ni di chaŋ. Laa mi ka di ku yɛn chaŋ maa, Di saha, di saha bɔri ni a yɛli ni yiŋɔ rapper kani. Bɛ mɔnda. Bɛ mɔnda chɛ ka ti booi kom ka labina. Miss Kenzie, Miss Kenzie, rappers, people, yaraga, rappers, people, yaraga. Zamani City, Zamani City, ah. 2019 da chaŋ off ka bi niŋdi ma RIP M pa labina niŋ la tough n ŋmanila CID A yi bɔri ma show ID Ai tambali ŋɔ rapper n-nyɛ ma ka niŋdi hip hop I dey bust my brain I get no time for your jealousy No niŋ la ŋɔ no yɛla ŋɔ Man ba kesi O yi bii mi yaa ŋun yim na ho ka ti ya fesi Mami ni niŋ dali shɛm rap ka mali wari shɛm ŋun tinli niŋ ma viɛŋ ni yi na niŋ ŋɔ gaŋ dinzuɣu chɛli ya ka o baŋ ni o nyin tuuni n lɛbi baŋ Hi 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 dabiɛm m mali ba dem dey fear like the testicle but let me the woman damle dem dey shiver dem dey run with them a bicycle this is incredible but not impossible maraba ngwenya mbona nanki bali ma rap swenya another pillow feel the fire koya iwum ya bifina ngoma nicha them say I'm back I'm back but all the same alhamdulillah I'm parun do my changlana rapping konda bella up and now I'm on ah makuto maliza she a kong shale ah Ikanna na bele bag, ikanna ka pepper la ka but empty barrels. More noise, you live or die, it's your choice. I'm sick of rap, don't treat with medicine. Me man, you know this what you never seen. Ah, rapping kong kong, let them come come, bunny shabla so, come on tongue tongue, bunny bang bang, sulky copy, bazang zang, let them come come they gum bunny, yeah. Ah, me yali bi kanna. Nibi kanna, biyali bi kanna, nibi kanna. Tumko be ka chebusa, yeah, tumko be ka chebusa. truth, the end no. Buy it, the end is Yes, nothing can stop you from getting the dough. Oh no, I be you know. I'm not just low. Oh, so the marma and they get blow. See them say them coming for me. Leave them shits, I go smoke them just like weed. My last abo, you better retreat. Mara F demons. Chalabana pull back a weave on. Them say I'm dead, they come for my casket. Haha. Go enter the basket. Yala kurlar pa, richen yakana ya ha ha ha. Surpa yisi where's my gun? Pa pa pa, Konko sweetie patapa. Mr. Pork, Madam Hen, it's your 10, learn with pen. When you out, you gotta end. Stand firm, don't fear the work hard to put the shame just on them. Oosh. Asurgana kankun, I'm on pop chelaga. Rappers be pon yarga. Pompo to vo kom kalab no to zanta program ma to. Miss Kenzie ali season 1 ma. Chop the Mic season 1. Yeah. Then da chant pare the grand finale ma but I check in on cypher shele. Ami anan to tigi apart ma be. Yeah, that to. Don wala chat dire dan fane. Miss Kenzie mpuru sukam nyama mpaya STVK boma de taya program tulingina with fire. Hey, chop the mic, feel the vibe. STV Mbalamajin Matai. Hey, somewhere in Africa, they live a rapper Miss Kenzie ka Jessica. Rap kan nyam de kamene kam nyam de le yelendo mi pesika. Hey, rap kan dumba ka gas rap on da flow yibo nyasa ni Adam onga. Don't cross my lane, red light danger. Miss Kenzie rappers be from bonga. Hey, baga biga tampiraga. Zumo anya wanyim piga. Hey, rock queen, go go rumapin no galle de batanya mani beans. Ma, otore ma. Karma bye. Miss Kenzie. Yeah. I'm my boyfriend. Boy, I'm a leader. No, not Kaidana. I'm my boyfriend. Boyfriend. Yes. Boyfriend. Mba dabu Chan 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 welga. Kazu so wenye do. Azuso anjene pa apyela gba. Like azuso anjene pa apyela gba ka tu cheki man tabu ka tana la zo kambwa. Kama ni on call so kama oh mbara ngobe. Miss Kenzie, ayala tu. The government, mbo hamya. Ya mal dagwar. Dagwar. Yes. Dagwar. Matai dagwar nguna oi. Jongo bana biane. Miss Kenzie ngwa. Yeah. Eh, to sama guru. Mboro na namba shati te pwe katina yise. Nku waro na zan kama minta nu. Te sango wa puno. Nku para. Din cheka suluma shirban kama ya. Miss Kenzie nyela rapper so. Rap ne bi osane. So cheka te di rap ma dan fana. Zungo din dam rap kam malwar jam rap queen kon mpa na ngun jira ngun nema Dr. Fiza yalamba nun wala ngo de dirgar leza hello hello nira wula ka bu dir shele nyama katira believe ka trust but now you be see la hey chale chill out now you be sell out yet to abula kam you dash out free. Miss Kenzie, I'm just a simple person whom the cover yara nang malamak tax na just like fighting but hell no. Team, I just threw my lane, you cross and die, take a five. No, I'm just kidding. Ooh, this rappers be ponga, zaga no overreaching chinga, hate malazana jizamba, never pure rap kabo pumpiga, boys maza shiva kurunkamba. Hey, abuni bunya sugar cane 3 days pim pam punta holiday. Call me Teddy Bill. Ka boys ma bora na baringa bill. Ka ba asrambo ma priga. Hey, and just your kamala boys them they lie. Ona tunya do kunya la sweet pie. Chokotala na wala goodbye. Tabang yapang tuja o die be die. First time bala ko na nang mahal. Ka pun yel ma no ban sumala kom na siya pam nang banya ko look handsome nang ka problem no dash mala iPhone. Asura gana kr kr. I'm a Miss Kenzie. Eh, rappers be Eh, moya, check no rap ma tizanya ron don shop. Check no dancehall level. Ka kuno ndo ba bia. Nkuba na shishiri za jo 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 katise. Assalamu alaikum. I am the rap queen. Islam Adini, Shukura La Abbas. Hello nigga, do me favor, send me paper. I'm no real promises. Somebody gonna wait on this. Hey, nyenim karba bai, but she mitam dan tu bagari. Rap yang baba ni lagari, zum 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 ya kan gari, mung kam nang kam bago bari, rap ang kulman bin rapari, kam nang kam nang chia bani blesses makan zang lita. Okay, read for me. I'm the best you know. Come for me. I'm your motherfucking champion. If you hearing me straight to the dungeon. Hey Gideon, move back, middle finger up, nigga come fuck. Bitches come on, make them swallow, niggas come on, make them follow, come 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 follow, pop pop pop, see the calo, pop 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 pop, bitches follow, big man see get them follow, and the body shit. Hello, Mr. Fiesta, don't rub me like this, that. Party rap, let me feed the beer, mash it rap, cut it like a razor. Love girl. Nah, I'm bad girl. All them boys wanna fuck me. They ask nigga them try fast me. This side. I'm a real so nigga don't test me. Ni go ga ntin tabahe. Pon po ti yan sham ya. Yeah. Because anye dance on ingula fak fak no kubiro fun so yibe go ga ba ba tin ti kena ma. So ti yan sham ku ba na she she bin shakam. Ana rap ma bela dance ma bela la nan mu she ku cin ku ba na so kan ba na versatile artist nya. Nan rapper wo ko le ma pa di yuli jamma an de ta pa wonye la do kan rapper goro bi jina mino wongba la doro. Ah, den zo tamali song ya ma kan tamali. Imi nyen ami nyen chi do nya pa nya mbi di Queen Shiva an woman dam le madam jamba baga rappers Lady Gaga punches come ka ga tan karba ba baza biga. Assalamu alaikum njema ni jekum. Rest in peace to ndum sango bunkum. Danzo onyema Miss Kenzie dashima mankoji. Ha, don't try this at home. Never. Miss Kenzie. Yeah. Eh ti yan shama. Ndina ku baro na parne kaman ku parne shama. But sahama. Aw. Mina zangta dawe dawe. Kubzali kupu. Okay, zan last one to makatana yisa. Balma rapes pa amina ai bona ban shaji ne tuna. So kam za hasa atana. To so anya madum war mana. E wa nyen ni zang lana. Label su makan zang gina na yin mo ma sha furkana. Rapes za bi funga zang taba he na bi funga ta maso kan gare mun zamda. Un ci ka ce fale fala fala dara dara ni ci ba kaman gane he. Eh agonya Miss Kenzie ne ne shama. Inji tabla um nya sun garno um nya sun sham. Eh tirna ku yeli Miss Kenzie paranda ka tijira amfani ma pa mo sani. Miss Kenzie sahma ala kana. Ngono ngon ka wana ko. Be ko ndul ka wana menti sulma ka ba tabson ka ba sam shara ma wa ka ba ba yola. Muna kenye ma. Tamayen nama. In tabson to female artist na ma. Nan song like ba my fama because when you learn ko do pon nyene because me involve you ko to yi tamale abang la so if I am number sha support Miss Kenzie music be any other female artist the ko to na song if even hala yen nan ka ka won ye ban sha the back but mangba will no do BTM boy ko ye aya yule. Yeah, yele tamaka definitely. So maruko meshe nan ya tamai nan bala. Okay. Boko support some talent abang labo. So no mun kama la. Oui, mforo ku chiri flames za nan gbanyile. Mforo mama DJ Fresh out the brother sama kusi. Director for was Kali A for was Ashisha G Mpiaro mbala. The girls ma, the Miss Kenzie movement, Rama Benny, Samash, Fusi, Domash, and Facebook, Bankuta Roson Carmela, King Dignity, Megastar, and Co. Bankuta Roson, the Kambuto website, really. Tamazana, okay. So come. I'm fresh out the bank for so come. Abanye interview ma le chancham. Te Miss Kenzie dam le karo ku kama on pun yelma chele ka te konta ma ka te tap son pa ma nta ma yela ba mal bon son pa ti tap son ba bon son ma yela dem be ba yele ama ti no ban ba ka le Miss Kenzie ni jeune homme shaw di pa te tap son ba bon son chele ma yela din yam ba yele na pour ka pa ni mu ko le remo eh yim cheka KFTV ni number 1 ma ire ba le ra ka ku ya ti kam na ti shin ka isi nti ha yele ka tere yelma de zone zan pour son nza cha ti Abdel Basit Kulchire Ŋuni n-nyɛ program ŋɔ maa ŋun lihiri di zuɣu ka di chani viɛnyɛliŋga maa. Zuŋɔ offset 1 m-be camera maa nyaaŋa n-che ka a nyari picture maa clear. Ni lahi zaŋ m puhiri suŋ chaŋ ti ti Samaku, Abdulsamad Samakusi ŋuni n-nyɛ host zaŋ ti Asapihili saha NTV zuɣu. Di nyaaŋa ni lahi zaŋ m puhiri suŋ zaŋ chaŋ ti ti Abu Turzong ŋuni n-nyɛ Baʒini program maa producer m-bala. Bɛ ni maa n-kuli lihiri ka program maa chani viɛnyɛliŋga. Di nyaaŋa n nyɛla ninvuɣ so ŋun lahi zaŋ puhiri suŋ zaŋ chaŋ ti ti Abdulrazak Alhassan ŋuni n-nyɛ DJ Carlos Dagbaŋ Kuya Jɛnda. Ni lahi zaŋ puhiri suŋ zaŋ chaŋ ti ti Mister Ridwan, sokam mi o Alhaji Ridwan ŋuni n-nyɛ CEO zaŋ ti Mbo Herbal Center. Ni lahi zaŋ puhiri suŋ zaŋ chaŋ ti ti Abubakar Napuro. N-tiɛha Napuro mini o yi yiliŋgala a ku bi nya, a nya Napuro kpe ka n kani maa ni yɛtɔɣ shɛli n-gbubi ma maa bee a nya ma kpe ka Napuro kani maa ni yɛtɔɣ shɛli n-gbubi ma maa. Napuro nyɛla ninvuɣ so ŋun tabiri sɔŋdi pam. Napuro ni zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti a ka puhi Kulchire Films zaasa ni ŋunkam tabiri sɔŋdi ka program ŋɔ maa mali nyɛvili. But pɔi ka n chaŋ, eh, Nolori goli maa n-yɛn zani maa program ŋɔ maa ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn zali interview ŋɔ maa mini din pahi pahi maa ka zaŋ waazu ti a hali ka goli maa ti naagi. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa a yi malila daabilim kam ka bɔri ni salo maa di anfaani, shikiri ka a da kuriga n-lɔri di kpalan piipiyi kɔhira, kpaŋ maa maŋa ka a zaŋ li kana KFTV zuɣu. Namba shɛŋa din ku pa screen maa zuɣu maa bolimi li. A yi boli Abdulbasit Kulichiri, o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chɛ ka a mini o di fiila. Bee a yi kuli lahi boli ma maŋmaŋa, ti namba nim ku pa screen maa zuɣu maa. Bee a yi boli n producer n-tɛhi a nyɛla ninvuɣ so ti mini a pɔhim nyɛla din yɛn yooi taba ka ti chɛ ka a daabilim wali ka pum. Di zuɣu kpaŋ maa maŋ ka a boli ti ka ti mini a pɔhim yooi taba. Waazu maa nyɛla din yɛn paari a na lɔlɔri ŋɔ dabisili kam di ti ku niŋ ka kuriga bɔi ŋme yuŋ. N tɛha ti nyɛla ban yɛn ŋme waazunim pam ti a, Afa Baasha waazu ni beni, Afa Suhiri waazu ni beni. Waazu kam a ni kuli expectiri ni a lihira, n tɛha dinnim maa ka ti yɛn zaŋ ti a. KFTV ka a na kuli lihiri maa, mani n-chɛ ka program maa paari a na. Boli m ma Sulemana Mohammed Amin Bamba, mani n-nyɛ tuuli Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba diɛma naa. N chɛbisiya.